Nonostante questo, lorsque Dieu s'introduit dans son épreuve, quando Dio si introduce in questa prova, il lui fait des reproches. lo rimprovera. Parce que Job, Perché Giobbe, dans sa souffrance, nella sua dans sa sofferenza, douleur, nel suo dolore, il a maudit le jour de sa naissance. ha maledetto il giorno della sua nascita. Il a maudit la nuit où l'annonce a été faite. Ha maledetto anche la notte dove l'annuncio è stato fatto. Et il a multiplié des mots Ed ha moltiplicato delle parole pour maudire sa vie. per maledire la sua vita. Et lorsque Dieu entre dans le chapitre 38, E quando Dio entra nel capitolo 38, qui était notre texte de base, che era il nostro testo di base, il lui fait des reproches. lo rimprovera Il lui dit, qui est celui qui obscurcit mes desseins? e gli dice: chi è colui che Obscurare. oscura il mio destino, Donc, i miei disegni. Job, Giobbe, lorsqu'il multipliait ses paroles, quando moltiplicava queste parole, il était en train d'obscurcir ses desseins. stava oscurando i suoi disegni. Et nous sommes allés voir quelles sont les paroles que Job avait prononcées pour maudire sa vie. E siamo anche andati a vedere quali erano le parole che Giobbe ha usato per maledire la sua vita. Là, nous avons entamé le chapitre 3 du livre de Job. E lì siamo andati nel capitolo 3 del libro di Giobbe. Nous avons vu beaucoup de choses. Abbiamo visto tante cose. Combien nous sommes deux fois dans le même état que Job. Cioè che a volte anche noi ci troviamo nel stesso stato di Giobbe. Nous maudissons nos vies Malediciamo le nostre vite par des discours sans intelligence. con dei discorsi senza intelligenza. Nous parlons de choses qui nous touchent. Noi parliamo delle cose che ci toccano, Nous faisons du mal. ci facciamo del male, Nous disons de mauvaises choses. diciamo delle brutte cose Nous regrettons des choses. e noi ci lamentiamo, ci dispiacciono delle cose. Donc, c'était dans le chapitre 3 où nous avons un peu soutiré quelques points de la malédiction qu'avait prononcé Job. E tutto questo era nel capitolo 3 dove c'erano le parole di maledizione di Giobbe. Pour celui qui veut suivre l'intégralité du message, Per colui che vuole seguire l'integralità del messaggio, peut aller sur le site. può andare sul sito. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous allons essayer de conclure le message. Oggi cercheremo di concludere il messaggio. Bien qu'en lisant, Anche leggendo nous trouvons beaucoup de choses à dire. troviamo tante cose da dire. Il y a toujours des révélations. Ci sono sempre delle Il rivelazioni. y a toujours des directives. Ci sono sempre delle direttive. Dieu nous parle. Dio ci parla. Dieu nous enseigne. Dio ci Par insegna. l'histoire de Job, Con la storia di Giobbe on a vu abbiamo visto qui était Job. chi era Giobbe. Job était serviteur. Giobbe era un servitore. Il était sacrificateur. Era Il sacrificatore. était patriarche. Era patriarca. Mais il n'était pas israélite. Non era un israelita. Amen. Mais il craignait Dieu. Ma temeva Dio. Aujourd'hui, Oggi nous allons progresser. vogliamo progredire. Notre chapitre de base, Il nostro capitolo di base c'est le livre de Job au chapitre 42. è Giobbe 42. Mais avant de toucher le chapitre de base, Prima di toccare il capitolo di base, nous allons d'abord aller voir un peu au début vogliamo ancora andare all'inizio pour comprendre. per capire, Parce que nous parlerons aujourd'hui perché parleremo oggi de Job, di Giobbe, du défi. delle sfide, Ça veut dire le deal que Dieu a fait avec le diable. quindi la sfida che Dio ha fatto col diavolo, Nous parlerons des amis de Job. e parleremo anche degli amici di Giobbe. Mais pour arriver là, Ma per arrivare lì nous devons comprendre des choses dobbiamo capire delle cose au milieu de la in tempête. mezzo alla Qu'est-ce tempesta. qui se passe au milieu de la Cosa tempête? succede in mezzo alla tempesta? Dieu entre, Dio entra Dieu parle. e Dio parla. Chaque tempête Ogni a tempesta un langage. ha un linguaggio, Et dans chaque tempête, e in ogni il faut tempesta être attentif. bisogna essere Parce que attenti. nous avons défini la tempête, Abbiamo definito la tempesta les moments difficiles, come momenti difficili, des événements qui nous arrivent
arrivent comme ça, degli eventi che ci capitano così, l'épreuve, le prove, les malheurs, e le disgrazie, la tempête, la ça tempesta. bouge, Questo ça muove, déstabilise, questo ça destabilizza fait parler, e fa ça parlare fait regretter. e ti fa ti dispiace, ti dispiace Ça nous fait dire des choses qu'on n'a pas voulu dire e ci fanno dans- dire delle cose che non abbiamo voluto dire en dehors de ce contexte. al di fuori di questo contesto. Nous ouvrons nos Bibles dans le livre de Job, au premier chapitre, Apriamo il nostro Bibbia nel primo capitolo pour di voir Giobbe le défi. per vedere le sfide. Amen. Amen. Job 1, le verset 8. Giobbe 1 versetto 8. Amen. Amen. La Bible dit, l'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. L'Eterno disse a Satana: hai notato il mio servo Giobbe, poiché sulla terra non c'è nessun altro come lui che sia integro, retto, tema Dio e fuga il male. Alléluia. Amen. C'est Dieu qui commence le défi. È Dio che comincia la sfida. L'ennemi vient, Il nemico viene il lui pose la question. e fa la domanda: As-tu remarqué mon serviteur? hai notato il mio servo? Le diable Il diavolo répond risponde, dans le verset, toujours dans le premier chapitre, hein, sempre nel primo capitolo, le verset 10. nel versetto 10. Non, 9 plutôt. 9. Et Satan répondit à l'Éternel, est-ce d'une manière désintéressée que Job craint Dieu? Ne l'as-tu pas protégé, lui, sa maison et tout ce qui est à lui? Tu as béni l'œuvre de ses mains et ses troupeaux couvrent le pays. Vas-y. Allora Satana rispose all'Eterno e disse: è forse per nulla che Giobbe teme Dio? Non hai tu messo un riparo tutto intorno a lui, alla sua casa e a tutto ciò che possiede? Tu hai benedetto l'opera delle sue mani e il suo bestiame è grandemente cresciuto nel paese. Mais étends ta main, touche à tout ce qui lui appartient et je suis sûr qu'il te maudit en face. Ma stendi ora la tua mano e tocca tutto ciò che possiede e vedrai se non ti maledice in faccia. L'Éternel dit à Satan, voici tout ce qui lui appartient, je te le livre. Seulement ne porte pas la main sur lui. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. L'Eterno disse a Satana: ecco tutto ciò che possiede è in tuo potere, non stendere però la mano sulla sua persona. Così Satana si ritirò dalla presenza dell'Eterno. Ils ont fait le défi. Hanno fatto una sfida Et le diable e il diavolo a accusé Dieu ha accusato Dio de protéger Job. di proteggere Giobbe. Il accuse Dieu Accusa Dio que de vanter Job di vantare Giobbe de devant da davanti et derrière, e dietro, il le è protège. lui che lo protegge. Donc Job Quindi ne Giobbe pouvait que servir Dieu non poteva che servire parce qu'il Dio, avait tout perché aveva pour tutto craindre Dieu. per temere Dio. Et l'ennemi lui dit, E il nemico gli est-ce que dice: c'est un mot, c'est désintéressé? C'est d'une manière désintéressée que Job craint Dieu. gli ha richiesto: è in un modo così disinteressato che Giobbe teme Dio. Ce n'est pas d'une manière désintéressée qu'il le craint. Non è in un modo disinteressato che C'est lui lo parce teme. que È perché tu l'as couvert de bien. perché tu l'hai coperto, Tu di l'as beni, protégé. l'hai protetto, Tu as béni l'œuvre de ses mains. hai benedetto l'opera delle sue mani Et ses troupeaux couvrent le pays. e il suo bestiame è grandemente cresciuto. Donc le diable, Quindi il diavolo il fait voir à Dieu fa vedere a Dio que cet homme che ne quest'uomo manque de rien. non gli manca niente. Voilà pourquoi Ecco perché il s'attache. è lì attaccato. Donc son attachement Quindi il suo attaccamento n'est pas sincère. non è sincero. Il accuse Dieu Lui accusa Dio de ne pas laisser Job, di non lasciare Giobbe, de l'aimer di amarlo sans que lui-même senza che lui stesso le Dio soutienne. possa sostenerlo. Je me fais comprendre. Mi Hein. faccio capire?
Mi seguite? Amen. Hein? Amen. Donc, Dunque, l'ennemi, il nemico il va relever les défis. va a fare questa Il sfida, parle à Dieu. parla a Et Dio Dieu lui dit, e Dio gli dice: alors vas-y, allora vai, prends tout ce qu'il a. tu prendi tutto quello che lui ha On verra. e poi dopo vediamo. Il est parti È andato et nous connaissons la suite. e noi conosciamo il seguito. Le malheur atteint la vie de Job. La disgrazia è entrata nella vita di Giobbe, Les enfants sont, ses fils meurent, i suoi figli muoiono, ses biens disparaissent, s'envolent comme ça. perde tutti i suoi beni Et lui-même, il ne maudit pas Dieu. e lui stesso non maledice Comme j'avais Dio. dit, Come l'avevo detto, il n'avait pas péché. non aveva peccato. Or, Oh, le diable, il il diavolo revient encore ritorna dans ancora le chapitre 2. nel capitolo 2. La Bible dit, or le Fils de Dieu vint un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux se présenter devant l'Éternel. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel, de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre, droit, craignant Dieu. Et se détournant du mal, il demeure ferme dans son intégrité. Et tu m'excites à le perdre sans motif. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il le donne pour sa vie. Mais étends ta main, touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan, voici je te le livre. Seulement, épargne sa vie. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel. Un giorno avvenne che i figli di Dio andarono a presentarsi davanti all'Eterno e in mezzo a loro andò anche Satana a presentarsi davanti all'Eterno. L'Eterno disse a Satana, da dove vieni? Satana rispose all'Eterno e disse, dall'andare avanti e indietro sulla terra e dal percorrerla su e giù. L'Eterno disse a Satana, hai notato il mio servo Giobbe? Poiché sulla terra non c'è nessun altro come lui che sia integro, retto, tema Dio e fuga il male. Egli si mantiene saldo nella sua integrità, nonostante tu mi abbia istigato contro di lui per rovinarlo senza alcun motivo. Allora Satana rispose all'Eterno e disse, pelle per pelle, tutto ciò che possiede, l'uomo è disposto a darlo per la sua vita. Ma stendi la tua mano e tocca le sue ossa e la sua carne e vedrai se non ti maledice in faccia. Alléluia. Amen. Donc le diable passe son temps à accuser Dieu Quindi il diavolo passa il suo tempo ad accusare Dio et à accuser Job. e a accusare anche Giobbe Il fait voir à Dieu e fa vedere a Dio que Job che Giobbe te sert par intérêt. lui ti serve per interesse. Si tu ôtes ses intérêts, Se tu togli questi interessi il y aura plus question de te servir. non ci sarà più questione di Et servirti. il fait voir encore à Dieu E fa ancora vedere a Dio que toi-même, che tu stesso tu es en train de lui faire bénéficier des biens che tu li stai facendo beneficiare dei beni parce que tu n'es pas digne qu'on t'aime comme ça. perché tu non sei degno che ti amano così. Alléluia. Donc aucun homme, Quindi nessun uomo, aucun humain nessun ne peut umano aimer Dieu non può amare Dio sans que Dieu senza che Dio lui donne quelque gli chose. dà qualcosa. Ça, c'est ce que le diable fait voir. Questo è quello che il diavolo sta facendo Il est en train de vedere. s'aimer la zizanie. Sta seminando un po' la zizania. Il est en train de faire douter Dieu de Job. Sta facendo dubitare Dio Il di Giobbe. essaye Lui prova de faire douter Dieu de Job di fare dubitare Dio di Giobbe et de rendre le culte de Job obscène. e di rendere il culto di Giobbe osceno. Amen. Amen. Parce que Job a le bien. Perché Giobbe ha i beni. Voilà pourquoi il sert Dieu. Ecco perché lui serve Dio. Sans le bien, Senza i beni, Job va abandonner Dieu. Giobbe abbandonerà Dio. Et Dieu lui dit, E Dio gli dice, vas-y, vai, ôte-lui tout ce qu'il a. togli tutto quello che ha. Et on va voir. E poi vediamo. Il est allé. È andato. Il a ôté tout ce que Job avait. Ha tolto tutto quello che Giobbe aveva. Job a dit, E Giobbe ha detto,
L'Éternel a donné, l'Eterno ha dato l'Éternel a e repris. l'Eterno ha Que ripreso. son nom soit béni. Che il suo nome sia Il benedetto. a conservé la soumission Lui ha conservato la sua dans sottomissione l'épreuve. nella prova. Il n'a pas abandonné. Non ha abbandonato. Mais la deuxième fois, Ma la seconda il est volta encore reparti. è ancora andato. Il a dit, regarde, Ha detto guarda, tu te vantes de lui. tu ti vanti Mais di lui. tout ce qu'un homme a, Tutto quello che un il uomo le donne pour sa vie. gli dà per la sua vita. Permets-moi de Permettimi toucher ses os. di toccare le sue Peau pour ossa. peau, Pelle per os pelle, pour os. ossa per Et ossa. tu verras. Et tu verras. S'il ne va pas te Se maudire. lui non ti Dieu lui maledirà. dit, Dio gli dice vas-y, vai on va voir. e poi vediamo. Et là, E lì lorsqu'il toucha Job, quando ha toccato Giobbe, nous allons lire dans le 13e verset du 2e chapitre. leggiamo Giobbe 2 versetto 13. Non, le verset, c'est le verset 7. Hein? 4. Okay. C'est le verset 7. È il versetto 7, capitolo 2, versetto 7. Et Satan se retira de devant la face de l'Éternel, puis il frappa Job d'un ulcère malin depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, « Tu demeures ferme dans ton intégrité. Maudis Dieu et meurs. » Mais Job lui répondit, « Tu parles comme une femme insensée. Quoi? Nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevions pas aussi le mal. En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. » Tu lis? Così Satana si ritirò dalla presenza dell'Eterno e colpì Giobbe di un'ulcera maligna dalla pianta dei piedi alla sommità del capo. Giobbe prese quindi un coccio per grattarsi e stava seduto in mezzo alla cenere. Allora sua moglie gli disse, rimani ancora fermo nella tua integrità, maledici Dio e muori. Ma egli disse a lei, tu parli come parlerebbe una donna insensata. Se da Dio accettiamo il bene, perché non dovremmo accettare anche il male? In tutto questo Giobbe non peccò con le sue labbra. Donc pour l'ennemi, Quindi per il nemico, Job, le fait que Job était pieux, il fatto che Giobbe era integro c'était uniquement par intérêt. era soltanto per interesse. C'était son dévouement véritable. Non era veramente devoto. Alléluia. Amen. Donc il le faisait Quindi lui lo faceva parce qu'il l'avait. perché aveva. Mais le diable, Ma il il diavolo va pousser Job spinge Giobbe à donner la preuve di dare la prova de la réalité della realtà de son attachement. del suo attaccamento. Mais jusque-là, Ma fino a qui, même quand sa femme vient lui dire maudit Dieu et meurt, anche quando sua moglie viene a dirgli maledici Dio e muore, il n'a pas péché. lui non ha peccato. Mais quand est-ce que Job Ma quando è che Giobbe commence à se plaindre? comincia a lamentarsi? Lorsque la douleur Quando il dolore a atteint ses os. ha raggiunto le sue ossa. Alléluia. Amen. Dans le chapitre 3, Nel capitolo 3, le premier verset, il primo versetto, la Bible dit, la Bibbia dice, après cela, dopo questo, Job ouvrit la bouche et maudit le jour de sa naissance. Giobbe aprì la sua bocca e maledisse il giorno della sua nascita. Après quoi? Dopo cosa? Après que Dopo che il a été frappé è stato colpito de la maladie dalla malattia, et lorsque ses amis sont arrivés, quando i suoi amici sono arrivati, Giobbe, la Bible dit, la Bibbia dice, il a pris quelque chose pour se gratter le corps aveva preso qualcosa per grattarsi il corpo, et il s'est assis sur la cendre. era seduto sulla cenere. Et comme la douleur était intense, Quando c'era un forte dolore, il a ouvert la bouche. ha aperto la sua bocca. Il a craqué. Non ce la faceva più. Alléluia. Amen. Il a commencé à parler. Ha cominciato a parlare. Giobbe, l'ennemi, il nemico, dans leur défi, nella loro sfida, il a voulu que ha voluto che Dieu Dio regarde Job guarda Giobbe comme quelqu'un come qualcuno indigne. indegno De le servir. di servirlo, Indigne de indegno l'adorer. di Parce que adorarlo, le diable perché il ne diavolo croit pas en l'homme. non crede nell'uomo. Alléluia.
Il ne croit pas en l'homme. non crede Il ne nell'uomo, croit pas que tu es capable d'adorer Dieu. non crede che tu sei capace di adorare Dio, Il ne croit pas que toi tu es capable de le servir sans intérêt. e non crede che tu sei capace di servirlo senza interesse. Voilà pourquoi il le pousse. Ecco perché lo spinge. Parce que la souffrance de Job, Perché la sofferenza di ce n'est Giobbe pas parce que Job avait péché. non è perché Giobbe aveva peccato, C'était à cause de son intégrité. era solo per la sua integrità. D'où la souffrance de Job Quindi la sofferenza di Giobbe était un témoignage. era una testimonianza. Alléluia. Était un témoignage. Era una testimonianza. Le diable Il diavolo l'emmenait l'ha portato à une phase e in una fase de vie di où vita il devait démontrer dove doveva dimostrare son dévouement, il suo, che è son dovuto, attachement il suo attaccamento à Dieu a Dio sans le matériel, senza il materiale, sans les enfants. senza i figli. Il a fait perdre les enfants. Gli ha fatto perdere i Il figli. le pousse dans un deuil. Lui lo spinge nel cordoglio. L'ennemi, Il nemico il a cette capacité ha questa capacità d'influencer di influenzare les éléments gli elementi de la nature. della natura. Il a cette Ha capacité. questa Mais capacità. Jésus, Ma Gesù il a le ha pouvoir il potere de maîtriser di les padroneggiare éléments gli elementi de la nature. della natura. Lui, il a cette capacité. Lui ha questa capacità. Alléluia. Amen. Là maintenant, Qui adesso il maudit les jours. maledice il giorno, Il maudit la nuit. maledice anche la notte, Parce que ça ne va plus. perché niente funziona. Alléluia. Amen. En lisant ces textes, Leggendo questi testi j'ai compris une chose. ho capito una cosa, Que le diable, che il diavolo il est tout le temps là. è sempre lì, Rôdant tout le temps. gira sempre, Il veut nous faire douter de Dieu. cerca sempre di farci dubitare di Il Dio veut nous faire comprendre que Dieu n'est pas là pour nous. e vuole farci credere che Dio non è qua per Il noi, veut nous entraîner dans un deuil. vuole portarci nel lutto Il veut nous entraîner dans une perte. e vuole portarci in una perdita, Il veut nous entraîner dans une maladie, vuole portarci in una dans malattia une angoisse. e nell'angoscia. Mais Dieu Ma Dio nous fait ci comprendre fa capire que toutes ces choses che tutte queste cose est en bas sono in basso et lui est en haut. e lui è in alto. Voilà pourquoi, Ecco perché lorsqu'il s'introduit quando lui si dans le introduce livre de Job 38, nei Giobbe 38 il fait voir à Job fa vedere a combien Giobbe il est grand. quanto egli è grande. Job Giobbe avait posé à Dieu des questions. aveva fatto delle domande a Dio. Pourquoi les méchants prospèrent-ils? Ma perché i cattivi prosperano? Pourquoi ça? Ma perché questo? Pourquoi ceci? Ma perché quest'altro? Pourquoi mon malheur dure? Ma perché la mia disgrazia dura? Mais dans toutes ces questions, Ma in tutte queste domande Dieu Dio ne lui répond pas non le risponde concernant ses problèmes, riguardanti i suoi problemi. mais lui fait voir Lo fa vedere sa grandeur. la sua grandezza. Alléluia. Amen. Dieu Dio ne lui explique pas non gli spiega pourquoi ces malheurs perché questa lui disgrazia arrivent, gli succede, mais il l'emmène ma lo à porta contempler a contemplare la grandeur de Dieu, la grandezza di la Dio, création, la les creazione, merveilles. le meraviglie. Job, Giobbe, après que Dieu dopo che lui ait Dio parlé, gli è parlato, il était content. era contento. Alors nous allons lire Adesso Job leggiamo 42. Giobbe 42. Job au chapitre 42. Giobbe capitolo 42. La Bible dit, La Bibbia dice: Job répondit à l'Éternel et dit, je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Quel est celui qui a la folie d'obscurcir mes desseins? Oui, j'ai parlé sans le comprendre, des merveilles qui me dépassent et que je ne conçois pas. Écoute-moi et je parlerai. Je t'interrogerai et tu m'instruiras. Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. C'est pourquoi je me condamne et je me repens sur la poussière et sur la cendre. Allora Giobbe rispose all'Eterno e disse: riconosco che tu puoi tutto e che nessun tuo disegno può essere impedito. Chi è colui che offusca il tuo consiglio senza intendimento? Per questo ho detto cose che non comprendevo, cose troppe alte per me che non conoscevo. Ascolta, io parlerò, io interrogherò e tu mi risponderai.
il mio orecchio aveva sentito parlare di te, ma ora il mio occhio ti vede. Perciò provo disgusto di me stesso e mi pento sulla polvere e cenere. Ça, c'est après que Dieu lui a parlé. Qui è dopo che Dio gli ha parlato. Dieu lui répond Dio gli risponde en lui parlant de la neige. parlandogli della Il lui parle de la neve, glace. gli parla del ghiaccio, Il lui parle de la terre. gli parla della terra Il lui parle de diverses bêtes. e gli parla anche di tante altre bestie, Sans pour autant lui donner la réponse qu'il attend. senza dargli la risposta che lui si aspettava. Et Job, E Giobbe il est resté è tranquille. rimasto tranquillo. Le silence de Job Il silenzio di Giobbe signifie beaucoup de choses. significa molte Mais cose, là, ma qui il avait compris quelque aveva chose. capito qualcosa. Il a compris Ha capito che c'est Dieu è Dio qui peut tout che può tutto et que rien e che nulla ne s'oppose à ses desseins. si oppone al suo disegno. Même si Anche se l'ennemi il nemico l'avait tout pris, aveva preso tutto, même si anche se il l'ennemi nemico l'avait entraîné dans un deuil, e l'aveva portato in un lutto, même si anche se il avait touché son corps, aveva toccato il suo corpo, même si sa propre femme anche se sua propria moglie a pris les paroles de Satan ha preso le parole del Satana et l'a exprimé de sa bouche, e l'ha espresso nella sua bocca, lui disant, dicendogli maudit Dieu et meurt. maledici Dio e muori. Il n'avait pas cédé. Non aveva ceduto. Il a commencé à pleurer sur soi. Ha cominciato a piangere su se Il a stesso. commencé à invoquer Dieu, Ha cominciato a invocare Dio, à demander à Dieu, a chiedere a pourquoi Dio ce malheur m'arrive? perché questa disgrazia Qu'est-ce mi que j'ai arriva. fait? Cosa ho fatto? Mais bien qu'il a posé toutes ces questions, Nonostante tutte queste domande, Dieu ne lui répond pas Dio non gli risponde sur ce qu'il attendait. su quello che lui si aspettava. Mais Job Ma Giobbe s'est dit, si è je detto, me condamne io mi condanno et je me repens e mi pento sur la poussière sulla polvere et sur la cendre. e sulla cenere. Je suis allé regarder. Sono andato a vedere Dans le premier chapitre, nel primo capitolo, nous avons vu, abbiamo visto lorsque Job quando Giobbe, était atteint de son corps, quando è stato toccato nel suo corpo, la Bible dit, la Bibbia il a dice, pris quelque chose pour se gratter ha preso una cosa per et grattarsi il s'est mis e, sur la cendre. e si è messo sulla cenere. Qu'est-ce que cela voulait dire? Cosa voleva dire questo? Job, Giobbe, de quoi Job se condamne? di cosa Giobbe si Il condanna? n'avait pas péché. Non aveva peccato. Et ce n'était pas à cause d'un péché quelconque que Job est passé et est tombé dans cette épreuve. E non è perché Giobbe aveva peccato che si ritrova in questa prova. Des fois, A volte nous passons des moments difficiles noi attraversiamo dei momenti difficili puisque nous sommes dans la foi. perché siamo nella fede. Nous sommes des chrétiens. Siamo cristiani. On te regarde, Ti on guardano, te juge. ti On giudicano, dit, mais lui, ma ti dicono ma qui lui craint Dieu, che teme Dio, mais pourquoi ce malheur ma l'atteint-il? perché questa disgrazia lo raggiunge? Pourquoi il doit vivre cette situation? Ma perché deve vivere questa situazione? Pourquoi ça doit être difficile pour lui? Ma perché deve essere difficile per lui? Pourquoi ça doit avoir cette ampleur? Perché deve essere in questa ampiezza? Dieu dit, Dio dice, Job, Giobbe il a jugé les événements ha giudicato gli par les eventi apparences. con le apparenze. Amen. Amen. Il n'avait pas sondé les Écritures. Lui non aveva sondato le scritture, Et pourtant, ma però Job Giobbe était sacrificateur. era Il sacrificatore, était patriarche. era patriarca, Il était serviteur de Dieu. era servo di Dio, Mais dans ce malheur, ma in questa disgrazia les choses l'échappent. le cose gli sono Il y a sfuggite. des malheurs Ci sono delle qui nous disgrazie atteignent, che ci colpiscono qui nous font perdre le moyen. e ci fanno perdere veramente dei On mezzi. n'est plus concentré. Non siamo più concentrati, On ne sait plus quoi dire. non sappiamo più cosa dire. Amen. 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 Dans l'Ancien Testament, Nel Vecchio Testamento le sac et la cendre il sacco e la cenere nous parlent de l'humiliation, ci parla dell'umiliazione, de repentance di pentimento et de deuil, e di lutto, du sentiment profond d'avoir offensé Dieu par nos péchés. di un sentimento profondo di aver offeso Dio tramite i nostri peccati. Amen. Amen. Et Job, E Giobbe, lorsqu'il a reconnu quando ha riconosciuto que Dieu che Dio était au-dessus de tout, era al di sopra di tutto, qu'il n'allait pas questionner Dieu sur ce qui lui arrivait, non andava a domandare a Dio su quello che gli sta succedendo, là, là Job, Giobbe il reconnaît riconosce
que quelque part, che da qualche parte c'était à lui de prendre la responsabilité, stava a lui di prendere la responsabilità d'abandonner di abbandonare ses résolutions, queste risoluzioni, d'aimer Dieu di amare Dio au-delà des questions. al di là delle domande. Alléluia. Amen. Le malheur atteint le juste, La disgrazia, il malore raggiunge i giusti, mais le chrétien, ma i le cristiani, croyant, i credenti, doit aimer Dieu devono amare Dio au-delà des questions. al di là delle domande. C'est très important È molto importante et c'est très profond. ed è molto profondo. Humainement parlant, Umanamente parlando, on ne peut pas aimer Dieu au-delà des questions. non si può amare Dio al di là delle domande. Job, Giobbe il a passé son temps ha passato il suo à se tempo questionner. a farsi delle Pourquoi domande. ça? Ma perché questo? Pourquoi ça? Perché questo? Pourquoi ça? Perché questo? Mais là, Ma qui on l'emmène lo dans portano une preuve in una prova où Job dove Giobbe doit surpasser ces questions. deve sorpassare queste domande. Alléluia. Amen. Il doit dépasser ces Deve questions veramente sorpassare queste domande et voir Dieu. e vedere Dio Avoir les yeux fixés sur e Dieu. avere gli occhi fissati su Dio. Amen. Amen. Nous nous rappelons de l'histoire de Jésus sur la barque. Ci ricordiamo della storia di Gesù sulla barca. Jésus dans la barque, Gesù sulla barca il dormait dormiva dans Matthieu. in Matteo. Pendant qu'il dormait, Mentre dormiva il y avait une forte tempête c'era una forte tempesta. qui agitait la barque. Agitava la barca, muoveva la barca. Et les disciples I discepoli ont paniqué. sono andati in panico. Ils sont allés réveiller le maître. Sono andato a svegliare il maestro. Ne t'inquiètes-tu pas que nous périssons? Ma non ti preoccupi che noi stiamo morendo. Et Jésus se leva, E Gesù si è alzato, il menaça la tempête ha minacciato la tempesta et la tempête prit fin. e la tempesta prese fine. Dans toute forme de tempête, In tutte le forme di tempeste, ici on a voulu nous faire voir qui ci hanno voluto farci vedere que seul Jésus che soltanto a le Gesù pouvoir ha il potere de maîtriser di padroneggiare o les di éléments tranquillizzare gli elementi de la nature. della natura. Dans le livre de Job, Nel libro di Giobbe on a fait voir abbiamo fatto que vedere l'ennemi, che il nemico il avait la capacité aveva la capacità d'influencer di influenzare les éléments gli elementi de la nature. della natura. Alléluia. Amen. Il peut s'aimer la confusion. Può seminare la confusione. Il peut faire que les gens se mettent, tes ennemis se mettent d'accord pour te nuire. Può far sì che i tuoi nemici si mettano d'accordo per Peut nuocerti. créer des événements. Può creare degli eventi. Il peut fermer les portes où tu vas frapper Lui può fare chiudere le porte tu dove vai a pour bussare. que tu te retrouves Per far sì che tu ti ritrovi dans une confusion. in una confusione. Mais dans cette barque In questa barca, où la tempête a agité, dove la tempesta ha agitato, on nous a fait voir ci hanno fatto vedere que Jésus, che Gesù il a le pouvoir ha il potere de maîtriser di padroneggiare les événements, gli eventi, les éléments gli elementi de la nature. della natura. Alléluia. Amen. Tu veux sortir, aller chercher du travail. Vuoi uscire per andare a cercare lavoro? La pluie tombe C'è la pioggia et t'empêche. e ti impedisce. Ou la neige qui est tombée, qui a empêché les voitures de O circuler. come la neve che è caduta e che ha impedito le macchine di circolare. Mais ici, Ma qui toi tu te lèves. tu ti Tu alzi. dis, moi je vais aller à mon rendez-vous. Io voglio andare al mio Pour appuntamento. rien au monde, mon rendez-vous va rater. Per niente al mondo posso mancare questo appuntamento. prie. Tu preghi. Alléluia. Amen. Tu pries. Tu preghi. Tu as un Dieu Hai un qui a Dio le pouvoir che ha il de potere maîtriser di les padroneggiare éléments gli elementi de la nature. della natura. Alléluia. Amen. Et tu pries E et preghi tu sors. e tu Et esci. sur ton chemin, E sulla tua strada les choses vont répondre. le cose risponderanno. Parce qu'en toi, Perché in il te y a celui c'è colui qui a créé la neige. che ha creato la neve. Regarde, Guarda, Job Giobbe lui demande gli chiede pourquoi le malheur m'arrive. perché questa disgrazia Il mi lui parle arriva. de la neige. Lui gli parla della neve. Alléluia. Amen. Il lui parle de la neige. Lui parla della Il lui neve. parle de la glace. Gli parla della, Il lui del parle de ghiaccio. la terre. Gli parla della Il terra. lui parle des bêtes. Gli parla delle Il lui bestie. parle de l'hippopotame. Gli parla dell'ippopotamo. Il loue même le crocodile. E lode anche il coccodrillo. Tout sauf ce que Job attendait. Tutto tranne quello che Giobbe si aspettava. Il arrive des fois,
Capita Tu a as volte besoin de réponses dans ta vie. tu hai bisogno delle risposte nella tua Mais les vita, choses qui se présentent à toi ma le cose che si presentano a te ne semblent pas être des réponses. non sembrano essere delle risposte. Amen. Amen. Ne semblent pas être des réponses. Non sembrano essere delle Et risposte. pourtant, Però Dieu t'a déjà exaucé. Dio ti ha già Il esaudito. veut seulement Vuole que tu soltanto passes à autre chose. che tu passi ad altro, Que tu ne traînes pas che tu non rimani sempre sur le même sujet. sullo stesso Alléluia. argomento. Amen. Il t'a déjà exaucé. Ti ha già Il, esaudito. il est déjà en train comment on dit, de te restaurer. Ti sta già restaurando. Mais toi, Ma tu restes dans ta plainte. rimani sempre nelle tue lamentele, Alléluia. Amen. Pendant que Dieu a déjà agi mentre Dio ha già agito et il est passé. ed è passato via. Alléluia. Amen. Donc il avait déjà exaucé Job. Aveva già esaudito Giobbe. Lorsqu'il entre dans cette tempête, Quando entra in questa tempesta, lorsqu'il lui parle, quando gli parla, c'est parce que è perché, il avait déjà exaucé Job. perché aveva già esaudito Il avait déjà Giobbe. répondu à Aveva Job. già risposto Alléluia. a Giobbe. Amen. Mais Job, Ma Giobbe, ne sachant pas, non sapendo, voilà parce qu'il avait encore la maladie sur le corps. perché aveva ancora la malattia sul corpo, Les traces de maladie n'étaient pas encore disparues. le tracce della malattia non erano ancora sparite. Voilà pourquoi Job Ecco perché Giobbe restait toujours là rimaneva sempre à lì voir sa maladie. a vedere la sua malattia. Mais lorsque Dieu Ma quando Dio entre entra dans une tempête in una tempesta pour te parler, per parlarti, c'est parce que è perché, il t'a déjà exaucé. perché ti ha già esaudito, C'est parce que è perché il a déjà agi. ha già agito, C'est parce que è perché il t'a déjà restauré. ti ha già restaurato. Voilà pourquoi Ecco perché Job Giobbe va vivre maintenant vivrà la adesso promesse de Dieu, la promessa di parole Dio, de Dieu la parola qui di va Dio s'accomplir che si hein, adempirà dans sa vie. nella sua vita. Ici, là, Qui il dit, dice, après que l'Éternel eut adressé ces paroles à Job, dans le verset 7, versetto 7, il dit à Eliphaz de Théman, ma colère est enflammée contre toi et contre tes deux amis parce que vous n'avez pas parlé de moi avec droiture comme l'a fait mon serviteur Job. Ora dopo che l'Eterno ebbe rivolto queste parole a Giobbe, l'Eterno disse a Elifaz di Teman, la mia ira si è accesa contro te e contro i tuoi due amici, perché non avete parlato di me rettamente come ha fatto il mio servo Giobbe. Alléluia. Amen. Les amis. Gli amici. Alléluia. Amen. Les amis de Job Gli amici di Giobbe n'ont pas parlé mal. non hanno parlato male, Ils avaient dit des choses justes, avevano detto delle cose giuste, mais seulement ma ce soltanto n'était pas des choses dans son contexte. non erano delle cose che non erano nel loro contesto. Job Giobbe n'avait pas péché. non aveva peccato, Mais lorsque ses amis ma quando i suoi amici parlaient avec Job, parlavano con ils Giobbe, étaient en train stavano d'accuser Job. di accusare Ils Giobbe, étaient en train stavano de juger Job. di giudicare Ils Giobbe, étaient en train stavano de pousser Job di spingere à se Giobbe repentir. a Pendant pentirsi, que Job mentre Giobbe n'avait pas péché. non aveva peccato, Il n'avait pas péché. non aveva Mais peccato. tout ce que ses amis disaient, Tutto quello che i suoi amici dicevano dans un autre contexte, in un altro contesto, s'avérait exact. e questo qui si è rivelato esatto. Alléluia. Amen. Parce que quand on pêche, Perché quando si il faut se pecca repentir. bisogna pentirsi. Mais Job Ma Giobbe n'avait pas péché. non Il aveva était peccato, intègre. era integro, Mais c'était une épreuve. Hein. era una prova, Et c'était un témoignage. era una testimonianza Alléluia. Amen. Par lequel Job attraverso il quale Giobbe devait passer. doveva Il y a passare. des situations Ci sono qui situazioni t'arrivent che ti parce capitano que Dieu perché veut Dio que tu passes par là. vuole che tu Parce passi da qu'au lì. début, Perché nous all'inizio avons vu abbiamo qu'ils visto ont fait un deal. hanno fatto una sfida. Alléluia. Le diable est Dieu. Il diavolo è Dio. Dieu dit, tu as vu. Dio dice, hai visto? Le diable dit, E il diavolo c'est dice, parce que tu l'as donné. è perché tu gli hai dato. Tu as vu. Hai visto? C'est parce que tu l'as comblé. È perché tu l'hai colmato. Tu as vu. Hai visto? C'est parce qu'il ne manque pas de pain. È perché non gli manca il pane. Il mange tous les jours. Lui mangia tutti i giorni. Alléluia. Amen. Il a de quoi se nourrir. Ha cosa da mangiare. Il a de quoi se vêtir. Ha i vestiti.
Il a de quoi même disperser. E ha tante cose anche. Alléluia. Amen. Donc il est dans son confort. Quindi è nel suo comfort. Tu l'as mis dans un Tu confort l'hai messo bene. parce que toi, on ne peut pas t'aimer sans confort. Perché tu non puoi essere amato senza Sinon, les star gens vont bene. devenir des pleurnichards. Se altrimenti la gente diventeranno dei Ils vont piangini. commencer à pleurer Cominceranno a piangere tout le temps. tutto il tempo. Alléluia. Amen. Quand on n'a pas, on demande. Hein. Quando tu non hai, si C'est chiede, automatique. è automatico, C'est naturel. è naturale. Quand on n'a pas, Quando tu non on ce l'hai, demande. tu chiedi. Mais Job Ma Giobbe avait tout. aveva tutto. Il avait tout. Aveva Et tutto. Dieu l'a mis E Dio l'ha dans messo ce contexte. in quel contesto Et lì. le diable E il diavolo voulait le sortir dans ce confort. voleva farlo uscire da Pour que questo lui, comfort, così Il lui prouve prova son attachement il suo attaccamento véritable. vero, Sans rien. senza niente. Alléluia. Amen. C'est à cela que Dieu nous appelle. È a questo che Dio ci Voilà chiama. pourquoi Jésus, Ecco perché Gesù il dit à Pierre, dice a Pietro, Pierre, Pietro, m'aimes-tu? mi ami? Pourquoi il lui demande de l'aimer? Perché gli chiede di amarlo? Parce que c'est très important. Perché è molto importante. Sans amour pour Dieu, Senza amore per Dio, on va abandonner la foi. noi abbandoneremo la fede. Sans amour pour Dieu, Senza amore per Dio, on va vivre notre vie vivremo la nostra vita sans impliquer Dieu. senza implicare Voilà Dio. pourquoi Ecco perché il a posé cette question à Pierre. ha fatto questa domanda a M'aimes-tu? Pietro. Mi ami? M'aimes-tu? Mi ami? Il est question d'aimer Dieu. È questione di amare Dio. Alléluia. Amen. D'aimer Dieu. Di amare Dio. Et il continue. E continua. Ses amis sont venus. I suoi amici sono venuti. Pendant 7 jours, Durante 7 ils giorni sont restés avec Job. sono rimasti con Ils l'ont Giobbe. consolé. L'hanno consolato, Ils l'ont édifié. l'hanno edificato. Mais quand Job, Ma quando il Giobbe a ouvert sa bouche ha aperto la sua bocca et commencé à maudire le jour, e cominciare a maledire il giorno, ses amis i suoi se amici sont enflammés. si sono Ils infocati. ont commencé à le faire voir. Hanno cominciato a farli C'est vedere. toi qui as péché. Sei tu che hai Comme peccato. Dieu est saint. Siccome che Dio è Donc ils se santo, mettent en défenseur de Dieu. quindi si sono messi in difensore di Dio. Il y a des hommes, des hommes comme ça Ci sono delle persone così qui se mettent en défenseur de Dieu. e si mettono come difensore di Ils Dio. veulent défendre Dieu. Vogliono difendere C'est Dio. ce qu'ont fait les amis de Job. È quello che hanno fatto gli Ils amici sont di Giobbe. venus, Sono ils venuti, voulaient défendre Dieu. volevano difendere Dio. Dieu ne pêche pas. Dio non pecca. C'est toi. Sei tu. Tu es un humain. Tu sei un umano. Quel est cet homme né de la femme? Chi è questo Chi uomo peut nato être intègre? della donna può essere integro? C'est toi. Sei tu. Il le pointe de doigt Lui lo punta Il il dito, accuse. lo accusa pour que Job perché Giobbe se répande. possa pentirsi. Or, Job Invece était Giobbe intègre. era integro. Et lorsque Job E quando Giobbe parlait à Dieu, parlava a Dio, il appelait Dieu chiamava Dio à intervenir dans sa douleur. di intervenire nel suo dolore. Il ne parlait pas du péché. Non parlava del Il peccato. posait des questions. Lui faceva delle domande. Mais il y a des amis comme ça. Ci sono degli amici così. Au lieu Invece de compatir di compatire ou de prier, o di de pregare poser la question juste à Dieu, o di fare la domanda giusta a Dio, est-ce ce problème qui arrive à ma ma soeur? questo problema che sta capitando a mia Est-ce ce sorella, problème qui arrive à mon frère? questo problema che capita a mio fratello, Est lié à un péché quelconque? è legato a un peccato qualunque? Mais on veut se mettre en défenseur de Dieu. Ci si vuole mettere in difensore di Dio. Voilà pourquoi Dieu dit: Ecco perché Dio dice: ma colère est enflammée contre toi et contre tes deux amis. la mia ira si è accesa contro te e contro i tuoi due amici. Va maintenant, prenez maintenant 7 taureaux et 7 béliers, allez auprès de mon serviteur Job, offrez pour vous un holocauste. Job, mon serviteur, priera pour vous, et c'est par égard pour lui seul que je ne vous traiterai pas selon votre folie, car vous n'avez pas parlé de moi avec droiture comme l'a fait mon serviteur Job. Ora dunque prendete con voi 7 tori e 7 montoni, andate dal mio servo Giobbe e offrite un olocausto per voi stessi. Il mio servo Giobbe pregherà per voi, e così per riguardo a lui non vi tratterò secondo la vostra follia, perché non avete parlato di me rettamente come ha fatto il mio servo Giobbe. Alléluia. Amen. C'était une saine doctrine.
era una sana dottrina, mais mal appliquée. ma che è stata applicata male. Alléluia. Amen. Les amis de Job Gli amici di pensaient Giobbe bien parler. pensavano di parlare bene, Or, ils étaient en train d'offenser Dieu. invece stavano offendendo Ils Dio. pensaient donner de bons conseils. Pensavano di dare dei buoni Or, consigli, ils étaient en train de mal parler de Dieu. invece stavano parlando Ils male n'ont di pas Dio. parlé de Dieu avec droiture. Non hanno parlato di Dio correttamente. Amen. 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 Voilà pourquoi ils devaient offrir un sacrifice Ecco perché dovevano offrire un olocausto pour leur restauration. per la loro restaurazione. Je dois m'arrêter par ici. Mi fermo qua. Si Dieu le veut, Se Dio vuole, nous allons finir ça prochainement lo finiremo prossimamente pour voir la restauration de Job per vedere la restaurazione di Giobbe et qu'est-ce qui implique lorsque une personne se repente, e cosa implica quando una persona si pente, qu'est-ce qu'on apporte cosa che si porta pour aider l'autre à aller de l'avant. per aiutare l'altro ad andare Il davanti. y a trop de richesses. Ci sono tante ricchezze. Les amis de Job, Gli amici di Giobbe ils ont offert un sacrifice hanno offerto un pour sacrificio leur propre restauration. per la loro propria restaurazione. C'était un sacrifice d'expiation. Era un sacrificio di espiazione. Job dit, Giobbe dice: je me repens mi pento sur la poussière, sulla sur polvere la cendre. e sulla cenere. On va se mettre debout. Ci alziamo, On va prier notre Dieu. preghiamo il nostro Dio. Humainement parlant, Umanamente parlando, nous faillissons. falliamo tutti. L'apôtre Paul dit, L'Apostolo Paolo dice, nous branchons tous d'une manière ou d'une autre. cioè, noi cadiamo tutti in un modo o nell'altro. Mais si un homme ne branche pas en parole, Se un uomo non pecca in parole, c'est un homme parfait, è un uomo perfetto, capable de tenir sa langue en bride. capace di tenere bene la sua lingua. Alors nous allons aller prier. Preghiamo, Nous allons implorer la miséricorde de Dieu sur nos vies. imploriamo la misericordia di Dio nelle nostre vite. Sommes-nous défenseurs de Dieu E siamo noi i difensori di Dio, ou sommes-nous dans des questionnements? oppure siamo lì a farci delle domande? Peut-être Dieu t'a déjà exaucé, Può darsi che Dio ti ha già esaudito, mais toi tu restes dans le sujet. ma tu rimani sempre nello stesso argomento, Parce que les choses que tu vois perché le cose che tu vedi ne semblent pas être des réponses. non sembrano essere delle risposte, Pendant que Dieu mentre est en Dio train d'agir. sta agendo. Nous allons prier. Preghiamo. Prie pour ta vie. Prega per la tua vita. Prie